السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Upakkulingi paimeng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Wa qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iyewe wenni mabbarakka'na Puang Allah Ta'ala, napinrengiki umuru, napinrengiki awatangeng, napinrengiki apaulleng. Sepanjang perjalanan hidupnya deceng maneng nafegau. Naekia paccappureng atuo-tuongenna, naccappuriwi ja, maka manusia yang seperti ini tempatnya neraka, kata Nabi. Disebut su'ul khatimah. Naccappuriwi ja. Dan ada manusia sepanjang perjalanan hidupnya maega pegau ja, kemaksiatan, ya. Naekia paccappureng atuo-tuongenna, naccappuriwi deceng, dakhalal jannah, muttamai suruga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, kita tidak boleh menyombongkan diri dengan amalan-amalan kita. Tapi mudah-mudahan attugengketta ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala itu akan mengantarkan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Jamaah dirahmati Allah, dalam satu hikayat, biasa yengkalinga, narampengaki paccaramata, de'na sisemua, tuli narampe maniha paccaramaero. Ada seorang pelaku maksiat. Biasa engkalinga, pura mabbuno 99 tau. Ya, biasa engkalinga, Pak, to? Ya. Siagani tau nuno? Hah? 99 tau nuno. Dia telah membunuh 99 orang. Tapi di dalam hatinya selalu ada niat untuk berbuat baik. Sininna jae pura maneng napigau, mappammula mennau, maddampo, mencuri, iya mato kafang. Mabboto, minuman keras, nulle to pura toni mappabbitte manu aga, pokoknya pura maneng. Bahkan sampai banyaknya dosanya, 99 tau nuno. Akhirnya dia berniat untuk bertaubat, dia datang kepada seorang alim. Makkutani ko siddie tau, tau macca, ya, panrita, ustaz, ya. Diibaratkan seorang ustaz, lokke makkutana ko siddi ustaz. Makkeda, "Pak Ustaz, loka makkutana." Magai? Iya, iya, mega dosaku. Sininna dosae pura maneng ufegau. Makkeda, "Dosa aga?" Mappammula minuman keras, berjudi, berzina, pura maneng ufegau. Bahkan dosa yang paling besar, Ustaz, saya telah membunuh 99 orang. Makkeda, "Engka muaga dampengenna dosaku, Ustaz? Berikan saya petunjuk." Makkeda ustaz e, "Ai, De'na gaga dampengenna dosamu iyatu. Sedangkan siddimi tau yuno, ranaka tawana. Apalagi idi, aserani polona asera tau tauno. Mendengarkan jawaban ini, jamaah dirahmati Allah, makkeda laleng atinna iya paremangnge, iya ko mappake tu de' tona gaga dampengenna, terpaksa nauno to iyaro ustaz e. Fagenna sisa 100. Sebab de' tona gaga dampengenna. Terpaksa nauno toi ustaz e, mage nasaba ustaz beleng-beleng, ustaz dongo-dongo. Akhirnya ini preman, setelah dia membunuh ini ustaz, bertambah penyesalan. Weh, genne'ni 100 tau uno, mega tongani dosaku. Tapi di dalam hatinya tidak pernah berputus asa untuk bertobat. De' nengka napettu rennu melo toba. Akhirnya dia mendatangi lagi seorang ustaz. Iya ustaz e najokkai, ustaz macca. Pappada ustaz e macca ramai makkokkoe. Ya. Jadi najokkai ustaz e macca e. Ustaz, ya. Iya makkokkoe melo e wakkutanang ustaz, saya mau minta petunjuk. Perjalanan hidup saya semua kabur, bahkan sudah hitam. Maksudnya, semua dosa sudah saya lakukan. Minuman keras, berjudi, berzina, semua sudah saya lakukan. Dan saya telah membunuh 99 orang, Ustaz. Bahkan saya datangi satu ustaz, saya tanya, "Masih adakah ampunannya dosaku?" Makkeda ero ustaz e, "De'na gaga," terpaksa lo paggenne 100. Iya makkokko ustaz, loka makkutana, engka mopa ga dampengenna dosaku? Iya ustaz macca naseng, "He, ko mattonga-tonga ko melo toba. Itarima, fa metau toi." Ya, ndak tahu takut atau bagaimana. Tapi jawabannya, selama kamu mau bertaubat, "Wa tubu ilallah ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Tidak pernah tertutup pintu taubat. Kalau kamu betul-betul mau bertaubat, ayyuhal mu'minun, dengan iman yang kuat, ingin memperbaiki diri, maka pasti Allah akan memberikan kamu keberuntungan, keselamatan, kenikmatan dunia sampai akhirat, selama kamu ingin memperbaiki diri. Akhirnya, sang preman ini tersungkur, meleleh air matanya. "Wahai ustaz, berikan saya petunjuk." Makkeda ustaz e, "Yekko meloki toba, jokkaki magguru, salengi kampotta. Nasaba ko kampongnge mega pengarunna, nasaba engka maneng mopi anggotata. Salengi, pega ka jokka koro siwali kampong, ko pega koro yolona kuburu e katu masigi koro, mega tau kotu matinulu massempajang koro loko magguru." Ya. Temonro Kabupaten Sidrap ya contohnya. Akhirnya premangnge nasalai kamponna. Dia pindah, dia datang untuk belajar. Di pertengahan jalan, jamaah dirahmati Allah, ye premangnge nae tappa mate. Datang malakal maut mengambil. Wettunna mate, datang malaikat dari surga dan malaikat dari neraka. Melo male ye nae premangnge. Siruntuk malaikatna suruga sibawa malaikatna ranaka, makkeda malaikatna ranaka, "Tawaku iye." Magai, depa natoba namate. Makkeda malaikatna suruga, "Tawaku, nasaba meloni toba namate." Makkeda si malaikatna ranaka, "Depa gaga, mala nafigau. 100 ni tau nuno. Sininna jae pura maneng nafigau. Depa napura massempajang, depa napura majjenne, depa gaga amala nafigau." Makkedai malaikatna suruga, "Betul, tapi meloni toba, meloni mallekke dapureng, meloni hijrah, belajar agama, namate." Akhirnya mappangewang malaikatna suruga sibawa malaikatna ranaka. Akhirnya Allah mengutus malaikat Jibril, "Ya Jibril, nonnoko mupangajari duai malaika, makkeda iyatu paremangnge tama suruga." Jamaah dirahmati Allah, 100 tau nuno, natambai topa ustaz, sininna jae pura maneng nafigau, depa gaga amala nafigau, mati. Tapi niat sudah mau bertaubat, Allah ambil dia untuk dimasukkan ke dalam surga, walaupun tanpa amal perbuatan, dia masuk ke dalam surga. Kenapa? Hidayah, Pak. Nacappuri deceng. Ada seorang tukang muazzin. Ya, semua isengnge tukang muazzin. Pak Bang. Iyaro tuli bangnge ko masigie. Iye Pak Bangnge, Tungke-tungke wettu alena bang ko masigi'e. Nadapi wettu loro alena bang, nadapi wettu assara alena bang, nadapi wettu mangaribi alena bang, nadapi wettu subuh alena bang. Pokoknya tungke wettu alena bang ko masigi'e. Sang anak muda ini, yekko melo i jokka bang ko masigi'e, menre yase coppo'na masigi'e. Nasaba mage riolo depa gaga mai, depa gaga bangsana ya. Jadi yekko melo i bang menre coppo'na masigi'e. Kebetulan yero tetanggana masigi'e, ada rumah orang Nasrani tania selleng. Lantai atas engka anakna makkunrai kamara'na lette yase, kebetulan iyaro makkunrai macantik, maputih, wih, liwa cantikna. Jadi tungke-tungke iya kalloloe jokka masigi'e melo bang, assaleng menre i coppo'na masigi'e, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naita siro makkunrai naseng cantik na iya makkunrai. Yekko massampajang itu tuli nenggaranni ero makkunrai. Lesu bolana mattengnga manre nenggarassi, melo matinro nenggarassi, tama wettu subuh jokka si bang. Menre si yase nita siro makkunrai tattamba pappojinna. Setiap hari naita iyaro makkunraie gangkanna de naulle tahangi pappojinna. Gangkanna suatu ketika purani bang loro, purani massempajang, mattekkai koro bolana makkunraie naketto-kettoi bolana. Wettunna naketto-ketto bolana, akhirnya nabukka pintu, bapakna massu. Makkeda bapakna, "Kenapa anak muda?" Makkeda anak mudae, "Wahai tuan, engkaka mattekka ri bolata, de'gaga laing wakkattai, upoji ladde anakta. Kedatangan saya saat ini, pattujukku meloka pubenei anakta. Saya datang untuk menawarkan diriku untuk menikahi anakta." Aga napoiye tomatoanna lapong makkunrai? Yekko meloko pobene anakku, dua sara'na. Yang pertama, pajengngi tuli gora ko masigi'e, mugangguka. Nomoro dua, assuri agamamu asellengengnge. Akhirnya anak muda ini termenung, pulang ke rumahnya, lesu bolana mappikkiri. Aga napikkiriki, dua bawang lalenna pikkiri'na. Usalaingngi agamaku, lolongekka cewek cantik. Saya dapat cewek cantik, saya keluar Islam. Yero bawang engka lalenna otana, cewek cantik Islam, cewek cantik Islam. Nadapi si wettu loro, lokka si bang. Naita si ero makkunraie. Akhirnya de naulle tahangi pappojinna. Akhirnya, wettu assarai jokkai bang. Purai bang ri wettu assarae mello doangi ko Puang Allah Ta'ala. Setelah dia mengucapkan, "La ilaha illallah," aga doana ko purani bang? Allahumma rabba hazihi da'wati tammah was salatil qa'imah, ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wab'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Tapi iye kalloloe tenniana iyaro nabaca. Aga pale nabaca? E Puang, 10-ni taung ettana iya tuttu bako masigi'e. 10-ni taung ettana wobbi maneng tauwe massompa ko idi Puang. Sudah 10 tahun saya tidak pernah salat tidak berjamaah di masjid. Dan 10 tahun tidak pernah saya bermaksiat, de gaga ja ufegau, tungke-tungke wettu iya pammula tama lalenna masigi'e. Iya makkoko Puang longa mellau, saya keluar Islam. Yekko matu pura upobene anakna iye balinna masigi'e, tamaka pe masselle Puang. Melo nonno pole coppo'na masigi'e, tappalese ajena, buangngi no yawa, reppa ulunna, mate iya anak mudae. Makkeda Nabitta, "Hadza ahlun nar," lise'na ranaka. 10 taung de nengka nafegau ja. 10 taung alena bukka masigi'e, 10 taung iya anak mudae de nengka naterlambat massempajang berejama. Padahal jaminanna Nabitta 40 bawang essona de nengka terlambat tauwe massempajang berejama, musti tamai suruga. Naekia paccappureng atuo-tuongenna, nassuri asellengengnge gara-gara melo napobene balinna masigi'e, depa nasempa napobene namate. Makkeda Nabitta lise ranaka. Jadi tidak ada jaminan, Pak, mega amala'ta musti tamaki suruga. Dan tidak boleh menutup pintu taubat preman-preman, orang yang belum sholat, tidak boleh. Yakkammengngi tetti uwe matana, paccappureng atuo-tuongenna, nenggarang manengngi jana, natobakengngi, natarimai Puang Allah Ta'ala, tamai lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya dari itu, jamaah dirahmati Allah, tidak boleh ada kesombongan di dalam hati. "Fala tuzakku anfusakum," jangan merasa lebih mulia daripada orang lain. Paham, Ibu? Apalagi di ibu, degaga wedding disombongkan. Saba engka ro hadisna Nabitta, "Al-hasadu ta'kulul hasanati kama ta'kulu narul hatabah." Na iya sere atie, peddi atie, tojo atie, tedde atie, ya. Nanrei amalae, pappada akkanrena apie ri aju tunungnge, cappu amalae. Na iya tona je tu makkunraie biasa nonroi ro penyakit sere ati, peddi ati, tojo ati. Matojo atini ko lakkainna. Matojo atini ko bali bolana, masere atini ko bali bolana. Nenrekini penyakit SMS. Ayaseng penyakit SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Iyepa namanyameng pappeneddinna ko masussa tauwe, iyepa namasussa pappeneddinna ko manyamengngi tauwe. Cappu iya amala'na pappada akkanrena apie ri aju tunungnge. Nasaba engka tu tau iya ko jokka masigi'e, iya topa namanyameng nasedding ko maggosipi, jokkani masigi'e nati maggosip mopa. Naita ceddena naseng ita gere iyanu, magai keddi-keddi jilbabna. Makkebbi siro sedde naseng, ita gere ustaz e, magi ustaz e, matanre songkokna. Ya. Macam-macam na cerita itu. Jadi memang ada orang itu suka maggosip, Pak. Suka menceritakan kejelekan orang lain. Manyameng pappeneddinna ko masussai padanna rupa tau. Masussa pappeneddinna ko manyamengngi padanna rupa tau. Ini adalah orang yang bangkrut. Cappu amala'na to masere atie. Cappu amala'na to mapeddi atie. Cappu amala'na to napujie maggiba, maffitnah, dan lain sebagainya. Itu. Engka ga ko napoji cerita jana tauwe? Halo? Engka ga, Bu? Tege taunna, tege? Hah? Degaga, de najokka massafari itu, ya. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilangkan ini perasaan lebih mulia daripada orang lain. Dan hilangkan itu suka melihat orang kena musibah. Tafaccingi atitta. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Itu. Qad aflaha man zakkaha. Salama'i, beruntungi to engkae paccingi atinna. Wa qad khaba man dassaha, macilakai to engkae rusak atinna, mengotori hatinya. Jadi ini hati dijaga. Karena hati ini yang berhubungan langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana atittae siangolong langsung sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Allah di dalam satu riwayat, de natangngai. Maga penampilatta, maga pakiatta, maga cantikta, bukan itu yang ditatap oleh Allah. Tapi yang ditatap oleh Allah, "Wa yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Yang ditatap oleh Allah, bagaimana amalmu, bagaimana hatimu. Ini hati, Pak. Dan keikhlasan itu susah untuk diukur, Pak. Susah. Susah diukur. Tidak ada yang tahu bagaimana hatinya orang. Ada orang kelihatannya alim. Woi, wajunna luar biasa. Wilang-pilanna narenreng. Jenggotnya panjang, jidatnya hitam. Woi, luar biasa. Makkeda naseng, iyena to mapaccinna na Puang Allah Ta'ala ye. Belum tentu, Pak. Dan yang paling salahnya kita, yako engka ustaz mabbaju kos-kos, tudangi ko kafe, nasengai mata dunia ni ustaz ni, mata duitan ni, pajani, pajani ustaz, kedo salah ni, ya itu. Karena mata kita ini sebenarnya sedang terhijab. Melihat orang yang berpakaian alim, itulah orang yang akan masuk surga. Belum tentu, Pak. Jangan melihat orang hina hanya berdasarkan pakaian. Karena bukan itu ukuran utama. Apalagi akko tuli ifassala, ifassala tauwe. Alena bawa cocok salamana tauwe. Taksia salah. Safari salah. Aga pale bawa cocok, alena bawa cocok. Degaga cocok. Baca Yasin setiap malam Jumat salah. Nah, magi na salah? Bid'ah, bid'ah, bid'ah maneng. Ziarah kubur tidak boleh. Ah, inilah kesalahan besar dan inilah orang-orang yang memecah belah adatul muhakkamah di antara kita. Memecah belah bagaimana kehidupan bermasyarakat kita yang turun-temurun diajarkan oleh alim-alim ulama kita, yang tentunya ilmunya bersanad sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kerusakan. Saya salut dengan Kabupaten Sidrap, karena di Kabupaten Sidrap ini saya melihat aktif kembali dari jajaran pengikut-pengikut ulama salafus soleh yang sesungguhnya, yaitu pengikut-pengikut ulama anre-anre gurutta, itu dibangkitkan kembali oleh saudara-saudara kita dari pengurus-pengurus Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Mudah-mudahan semuanya diberikan keberkahan. Amin. Jamaah dirahmati Allah. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam diciptakan di muka bumi ini, bagaimana ia menyempurnakan akhlak manusia. Kemudian yang kedua, bagaimana mengajak umat manusia tidak ada yang disembah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Saya tidak diutus, hai Muhammad, saya tidak mengutus engkau. Sebelum nabi-nabi itu telah kuutus, kata Allah, kecuali hanya membawa satu ajaran. Apa itu? La ilaha illa ana. Tidak ada yang disembah kecuali saya. Itu. Tidak ada Tuhan kecuali saya. Jadi Nabi itu datang makarimal akhlak, menyempurnakan akhlak dan mengajak umat manusia menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan menyalah-nyalahkan orang. Nggak ada satupun dalil Rasulullah datang menyalahkan orang. Nggak ada, Pak. Bahkan Rasulullah membenarkan orang-orang yang salah. Ya, yekko engka tau salamana, salamana, lebbi pi salana alena. Nasaba de nengka nappagguruangngi Nabitta untuk passalai-passalai tauwe. Tapi Rasulullah datang membimbing bagaimana mengislamkan, bagaimana memperbaiki akhlak-akhlak umat manusia. Ya. Karena begitu luasnya surga yang telah Allah ciptakan untuk siapa? Untuk orang-orang yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan orang yang banyak amal. Banyak amal, Allah tidak ridho, nggak bisa masuk surga. Banyak dosa, tapi karena taubatnya Allah ridho kepadanya, dia masuk surga. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, satu doa dari ulama kita Syekh Athaillah As-Sakandari dalam kitab Syarhul Hikam, jangan pernah alpa dalam setiap pagi dan petang. Fil asbah wal amsah. Pagi dan petang, pagi dan sore, kita baca, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah." Semuanya, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah." Ini. Ini banyak-banyak baca ini, "Ya Allah bi, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah." Bahkan Imam An-Nawawi, ya, menjelaskan di penutup kitabnya, ya, itu dia jelaskan bahwa setiap selesai melaksanakan salat lima waktu, doa kita ditutup dengan kalimat, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah." Agar, apa tujuannya? Agar Allah mengakhiri hidup kita dengan mati dalam keadaan husnul khatimah. Nasaba yekko amalatta melo yattuangeng, Pak, degaga. Setiap hari kita penuh dengan dosa. Mile'na matae, maringkalingana dacculie, yakkana aje penuh dengan dosa, Pak. Betul tidak? Iya, Pak. Coba kira bilang-bilang idi pabbalu'e. Siaga dosa ipegau lalenna sessoe. Idi pappasae. Nappaki melo nonno pole bolae, engka memang nayita aurat. Lettuki pasae, taniana aurat ita, lollo poppa. Betul tidak? Iya. Iya makkunraie, iya ko siruntu'i lakkainna, la ilaha illallah, majjamerru tappana. Tapi ko siruntu i lakkainna bali bolana, "Dari mana, Pak?" Lembu'na iya ko lakkainna bali bolana newa ada, tapi ko lakkainna newa ada, la ilaha illallah, liwa kasara'na. Engka ga mappakkoro? Tega taunna? Maloppo suarana bapak e nasaba magai nabayangka benena. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjalanan keseharian kita penuh dengan dosa, Pak. Jangankan makkunraie madosa ko lakkainna, buranewe luar biasa to. Nasaba iyatu buranewe niga asenna nenena burane? Adam, nenena makkunraie Hawa. Siseppi, niga asenna nenena makkunraie? Hawa, nenena burane? Adam. Yekko iteppui asenna Hawa sibawa Adam sisalai. Yekko makkadaki Hawa, tabbukka timue. Yekko makkadaki Adam, tattutu timue. Massama manekki gere, Bu, taro malampe. Hawa, satu, dua, tiga. Maga teng namanganga maneng timunna. Adam, tattutu timue. Jadi nenena, nenena, nenena makkunraie, tabbukka timunna. Hawa, wa, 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 itu makkunrai. Jadi iyatu makkunraie, iyapa namanyameng nyawana narekko tabbukkai timunna. Makanya iyatu makkunrai liwe nenna'na. Iya. Iya tosi burane, tattutu timunna. Adam, tattutu timunna, tapi biasa mella matanna. Iya tona tu namega burane kamata-mata, katama-tama, kateme-teme. Nasaba magai, tattutu i timunna, tapi kico-kico matanna. Iya tosi makkunraie, biasa tattutu ni matanna, mabbaconca mopa timunna. Loni matinro tattutu ni matanna, mannanna mopi tega siko pole bapakna. Engka si barita ko baca ko WA e, idi si nacarita tauwe ko mengkalinga janda pura mugande sawenni. De ja namanyameng pappeneddinna ko de na pura mannoko lalonna sesso siwenni. Nih, dosa. Jadi, yakko atalleppekenna alaleta pole ri lalenna dosae, dalam satu hari kita tidak terlepas dari dosa. Apa yang bisa menyelamatkan kita? Ilahi anta maksudi waridhaka matlubi. De gaga kecuali rio rennunna Puang Allah Ta'ala peddi passalamaki. Pekke carana namario Puang Allah Ta'ala? De gaga wedding pakario-rio Puang Allah Ta'ala kecuali ada dua hal. Dua hal. Yekko meloki napurio Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Ye, yekko meloki napurio Puang Allah Ta'ala. Majeppunna Puang Allah Ta'ala, maladde napurio, maladde napoji, maladde nacintai, yuhibbut tawwabin. Orang yang senantiasa bertaubat, pamegai istighfar dalam satu hari. Wa yuhibbul mutatahhirin, bersihkan jiwa, bersihkan hati, bersihkan badan, paccingi aleta pole ri gau majae. Yekko tafegau iya dua. Dua. Pertama, yuhibbut tawwabin, banyak-banyakki bertobat. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hari sab'ina istighfar. 70 egana istighfar setiap hari. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Wekka 70 lalenna sessoe Nabitta. Manessa Nabitta degaga dosana. Manessa Nabitta manusia paripurna, manusia suci. Karena Nabi itu, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Degaga massu pole ri lilana, degaga napau Nabitta, melainkan hanya wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan karena hawa nafsu. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia suci, tidak ada dosa. Setiap perkataannya adalah firman Allah. Karena Rasulullah adalah perbendaharaannya Allah di muka bumi, naekia Nabitta de nangka napaja istighfar 70 kali dalam satu hari. Idi umma'na, esso-essoki pegau dosa, esso-essoki mabbelle, esso-essoki kedo sala, esso-essoki madosa. Naekia kadang-kadang yallupai istighfar, betul? Engka mato istighfar tapi napegau to jae. Yekko mitawi janda naseng, "Astaghfirullah, astaghfirullah mato." Pangkai ro sibawaku biasa. Wettunna ro ko ka di kampong monro. Yekko engka yero palletto candoleng-doleng. Wah, yekko jokkai koro yawa tudang-tudang, manonton pacandoleng-doleng, makkada mato nasa, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Tapi nanontongi mato. Bukan itu maknanya, Pak. Mabbalu ko pasae, astagfirullah, naballe-balle mato tauwe. Jadi istighfarnya bukan bermakna lidahnya saja beristighfar. Makanya napasideppe Puang Allah Ta'ala at-tawwabin dengan al-mutatahhirin. Ipaccingiwi tawwabin atitta dalam makna kita banyak istighfar dan banyak bertaubat. Kemudian al-mutatahhirin, kita harus mensucikan diri dan jiwa. Jadi bukan hanya sekadar astagfirullah, tapi mampu menjauhi secara badan, secara zahir setiap perbuatan-perbuatan maksiat. Itulah maknanya napasideppe Puang Allah Ta'ala tau kaminang napojie, iyanaritu yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tamani wettue? Lanjut. Nah, jadi jamaah dirahmati Allah. Terakhir. Ayatna Puang Allah Ta'ala saya bacakan tadi dalam mukaddimah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walaqad karramna bani Adam." Majeppunna Puang Allah Ta'ala napakalebbii ana eppona Adam. "Wa hamalnahum fil barri wal bahri." Diberikan kebebasan melata di daratan, di lautan, mencari rezeki-rezeki yang halal. "Wa razaqnahum minat thayyibat." Diberikan rezeki yang suci, rezeki yang halal. "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." Dan diberikan banyak kelebihan, diberikan banyak fasilitas dibandingkan dengan makhluk-makhluk yang lain. Jadi manusia ini adalah makhluk mulia diciptakan oleh Allah. Jadi jangan ki pakariawai aleta kedo pada olokolo'e. Iyatona tu sebabnya kita dituntut untuk melaksanakan ibadah, dituntut untuk melaksanakan perintah Allah. Nasaba magai, kita adalah makhluk khalifah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warekki contoh, Pak, Bu. Ye kokko jarikku, jari ataukku engka ulaweng, jari abioku engka adu, itari olona bembe e, tega nala bembe? Hah? Ulaweng atau adu'e? Semua kita pasti yakin aru nala. Mage na adu'e nala, mage na serri'e nala, nasaba iyaro bembe'e babuana bawa nafikkiriki. Bennengnge makessi pikkiri'na bembe'e, musti ulawengnge nala. Yakko ibalu'i ulawengnge, seddi Kabupaten Sidrap nakenna maneng serrina. Tapi karena kambing hanya memikirkan perutnya saja, terpaksa aru'e nala. Jadi yakko engka tau, iyami robana fikkiriki, aga nanre baja, aga nanre sangadi, aga nanre anakna, aga nanre benena, anre bawa fikkiri'na, lino bawa fikkiri'na, berarti fikkiri'na to bangsana ye, degaga laingenna sibawa fikkiri'na, idi mato makkada. Iyamiro pasilaingekki, Pak. Jadi orang yang mulia bukan hanya berpikir dunia. Orang yang mulia bukan hanya berpikir bagaimana apa yang dia makan di dunia ini, apa fasilitasnya di dunia ini. Tapi dia berpikir bagaimana kehidupannya nanti di yaumil akhir. Itulah sebabnya kita dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Jadi saya kira ini yang saya sampaikan, nasaba tamani wettue. Mudah-mudahan Allah memberikan manfaat dari apa yang saya sampaikan. Napassalamaki Puang Allah Ta'ala lino, nennia napassalamaki Puang Allah Ta'ala matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nulle nawala sebagai palisu wettu, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilis salam. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.